Pyaw kabu gara ai wunli lu ai, wundan pru ai, chyeju hpring ai, a lu ai kabu gara ai aten ladaw langai rai u ga, Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai gaw, manang wa mayam yam na matu, manang wa labu hkrut na matu, manang wa nta nga na ding ye ye sha na matu, lam makau kaw nga na, bungli galaw na matu Karai Kasang nang hpe hpan tawn da n re. Dai ni mungkan masha ni yawng gaw nang hpe tsun jahpoi ai shaloi nang n hkam jan lu wa aten ni nga na re, rai timung, Karai Kasang nang hpe tsawra ai lam, nang hpe shani shagu sakse madun nga ai hpe nang hkap la kamsham dat u. Dai ni mungkan ntsa hta anhte hte n bung n pre ai ni, anhte hta grau kaji kadun ai ni grau law taw nga hpe yu na n-gun la chye u. Dai ni anhte htaw tinang hta grau shaw ai ni hpe yu nna myit n dik, kanu yan kawa hpe mara shagu n nyet prat gaw, masha wa hte n bung n pre ai, kaji kadun ai, matsan ai, gumhpraw n lu ai, masha ni zawn na n nga ai, masha ni zawn na hpaji n chye ai, nga na nang na hkum hpe nang mara shagun ai lam ni, myit kaji lam ni nga na re. Rai timung, nang hta grau kaji kadun ai lagaw lata n hkum ai ni hpe yu nna nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hta grau laika magaw mi sai byin chye htu ni hpe yu nna nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hta grau na shat atsawm n lu sha ai, hkainu shat shahkya shat sha ai ni hpe yu nna nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Dai ni nang asak hkrung nga ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn na gaw grai ging dan ai hkungga langai rai nga ai. Dai ni anhte ni a shinggyim masha ni a asak hkrun lam hta myit n dik na zawn ai lam ni law law, paw pru wa ai lam ni law law nga ai. Dai aten du wa shaloi nang Karai Kasang hpe mara n shagun hkra hkra, Karai Kasang hpe mara n shagun hkra, tinang hkum hpe tinang sadi dat sak hkrung nga na grai ahkyak ai. Anhte Karai Kasang hpe mara shagun mai na n rai. Karai Kasang hpe shakawn hkungga hte manawt hkungga, Karai Kasang hpe chyeju dum ga, chyeju dum hkungga jaw ging ai gaw, anhte sak hkrun lam shagu re ai. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang ngai hpe gara hku yaw shada nga ai, ngu hpe chye na hkawn hkrang nga na grai ahkyak ai. Shinggyim masha langai mi asak hkrung sai nga hte, shinggyim masha yawng gaw tinang hpe yu kaji ai, gumhpraw n lu yang n lu hku yu kaji ai, matsan jang matsan ai hku na yu kaji ai, hpaji n chye yang hpaji n chye hku na yu kaji ai, dai kaw na dai hta grau ai, dai ni anhte law law mu mada ai, Karai Kasang a magam gun nga nna tsun taw nga timung, tsawra myit lam she hkaw nga timung, matsan ni hpe shakram yang myu mi, lu su ni hpe shakram yang myu mi, lu su ai ni hpe ahkaw ahkang jaw ai myu mi, matsan ni hpe ahkaw ahkang jaw ai myu mi, dai ni mungkan ntsa gaw n tara ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ntsa hta tara ai gaw kadai rai na ta, ngu shaloi, hpan wa Karai Kasang chye wa ning jang, dai ni nang hpe kan hte wan grung ai kaw na shaw la ai Karai Kasang gaw na ntsa hta tara rap ra Karai Kasang re, ngu hpe anhte chyeju dum chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw kalang lang gaw, ngai n chye ai, ngai n byin ai, ngai n ram ai, nga na anhte dai hku re na shagrit shingnyam la ai ni sha, shagrit jahkrat la ai ni law law nga ai. Dai tinang hkum hpe tinang shagrit jahkrat la ai lam gaw, Karai Kasang grai n ra ai re. Dai ni shinggyim masha langai mi mungkan ga ntsa sa pra ai lam gaw, Karai Kasang yaw shada lam nga ai majaw, nang hpe Karai Kasang hpan da re, nang hpe Karai Kasang chye lang mayu, nang hpe Karai Kasang chyeju jaw mayu, nang hpe Karai Kasang awng dang shangun mayu majaw, mungkan ga ntsa hpan da re. Dai ni ana law law hkam sha ni, matsan mayan e nga taw nga, dai ni dai ana hkam sha ai lam mahkra gaw nang dai ni asak hkrung nga lu ai, dai mai na matu Karai Kasang nang hpe jahkrung da re. Dai ni nang nga taw nga, hkrak hkrung taw nga, nang hpe Karai Kasang awng dang shangun mayu majaw, nang hpe dai ni sak hkrung shangun ai re ngu hpe, chye na hkawn hkrang na grai ahkyak ai. Dai ni nang myit ai lam rai n du shi ai, rai timung, myang ga malai hpa baw nga ta? Masha shakut yang n gawng dang na lam hpa n nga, garai pyi byin ai nga tsun ai. E daw shanhte a ga malai. Tsun mayu, dai ni myen a ga malai rai ngai ngu ga, မဖြစ်တာမရှိဘူး, မဖြစ်သေးတာပဲရှိတယ် nga, myen hku dai hku nga rai nga. Dai majaw mungkan ntsa, n kam n sham ai ni a ga malai pyi, n mai byin ai ngu hpa n nga ai, dat rai n byin shi ai ngu sha nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, dai hta grau kaba ai magam bungli Karai Kasang jaw na n rai ni? Dai ni nang n chye n kaw ai nga, hpaji jaw lu ai Madu Yesu Hkristu n rai ni? Dai hpe dai ni anhte chye na hkawn hkrang na asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten hta, lam amyu myu hkam sha ai masha wa, roi rip ai masha wa, tsun kadu ai, ndai lam ni mahkra tinang a matu chye hkam la jang, chye yin la jang, tinang a matu shaman chyeju gumrin tawng lu na matu re ngu hpe, anhte chye na hkawn hkrang kau ra nga ai. Dai ni nang hpe Karai Kasang gade tsawra ai nang, Karai Kasang a tsawra ai hpe chye na hkawn hkrang na asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Isaya laika daw kaba 41 daw kaji hta hpa baw tsun a ta ngu shaloi, hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai, da, dai ni Karai Kasang gaw, nang hpa amu magam bungli shagu hta mung hkum hkrit e, galoi mung ngai nang hte rau rai nga nngai, yu, dai ni Karai Kasang gaw nang kadai hpe hkrit shangun ai? Dai ni shinggyim masha yawng mung gaw ladi lahkawng tu ai hkrai re. Dai ladi lahkawng tu ai hpe wa nang hkrit ra ai. Ladi masum tu ai nga yawng hkrit yang hkrit ra u ga. Dinyi mungkan ntsa e, gawng hkau wa pyen hkawm nga masha n nga ai gaw, yawng hkra shat sha, yawng hkra lam dum sa, yawng hkra matsa shabat ladi nan nyet pru ai, n-gup kaw na wa hkyi pru ai, lahpa npu kaw na manam ai, yawng manam ai, yawng hkra pyen hkawm ai n nga, dai majaw gumrawng shara kadai mung n nga, dai majaw kadai hpe hkrit nna anhte ni, Karai Kasang dai majaw hkum hkrit yet, ngai nang hte rau rai nga nngai, da. Dai majaw myi mali kap ai masha n nga ai, myi mali kap ai masha hpe hkungga keng hkungga mu yang mu na re. Tsun mayu gaw mungkan ntsa myi lahkawng kap ai, ladi lahkawng kap ai masha hpe anhte n mai hkrit ai. Dai ni anhte ni gaw, lama ma byin sai nga jang gaw, aw, hkrit gari taw nga, dai wa hpe naw ra, Laban wa hpe mung hkrit hkungga naw ra, tinang na ntsa na wa roi rip sha hpe mung naw hkrit hkungga ra, dai hku re, dai ni anhte kadai hpe mung n mai hkrit ai. Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta ngu, galoi mung nang hte ngai rau rai nga nngai, hkum tsang e, da yu, Karai Kasang gaw anhte hpe hpaw tsun a ta ngu shaloi, hkum tsang e, hkum tsang ngu shani gaw lam shagu hkum tsang ngu tsun na re. Dai ni anhte ni gaw, ya laika hpaji n chye taw hpe tsang ai, masha ni zawn n tsawm ai kaji kadun ai majaw, tsang taw ai lam amyu myu nga. Karai Kasang gaw, nang hpe hkum tsang nga shani malu masha sha na i, ja gumhpraw i, yam yawng mayawng, nang gara mungdan sa na i, nang hpa baw byin mayu yawng hkum tsang, Karai Kasang shabyin ya lu ai. Yu, dai hku tsun na lu. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 34 hta, hpawt de na matu hpa myit hpa hkum tsang mu, dai ni ru tsang ai na matu ram nga ai da, hpawt de na matu Karai Kasang tsang ya na da, yu, dai ni na matu tsang ya, dai ni na npu ba lam gaw Karai Kasang gaw ram sai. Yu, na sumsaw na matu wa, na kashu kasha ni hpawt de na matu n tsang ya gaw, rai ning, anhte hpe hpawt de na matu tsang ya kadai ta? Karai Kasang nga nga ai. Dai majaw dai ni anhte mungkan ga ntsa sak hkrung nga dan kadai hpe hkrit nna, ndai ni, yu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hta le na kadai hpe hpaw hkrit ra ta? Anhte kadai hpe n hkrit ra, Karai Kasang anhte hta rau rai nga ai, ngu nna tinang myit lawm ai de, anhte sit shang na grai ahkyak nga ai. Karai Kasang gaw, Karai Kasang hpa baw tsun a ta? Ngai na Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna, karum na de ai, da yu. Ngai gaw na Karai Kasang re da, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na da. Nang majaw, nang sa wa hku lam hta nang hpe masha ni jahpoi na re, nang gaw hpaji n chye ai wa, nang gaw laika n chye ai wa, nang gaw n-gyi kasha, nang gaw mawhpyi kasha, nang gaw chyungtawt, nang gaw lasi gawm gawm, nang gaw ana, ana sip, nang me galoi mai awng dang na n re gaw, nang me hpa baw hpaji chye ai n re gaw, nga na nang hpe masha ni tsun jahpoi jahpyak ai lam law law nga na ra ai. Karai Kasang, ngai na Karai Kasang rai nga nngai da. Ngai nang hpe n-gun shaja ya na de ai, da. Yu, nang hpe n-gun shaja ya na, Yehowa Karai Kasang nga ai. Shi a hpang de sit shang na anhte Karai Kasang a amu magam bungli hta sang lawm na, sang hkawm na grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni nang gara hku asak hkrung nga ai. Anhte a asak hkrung lam hpe tinang gaw n-gun sha la nna asak hkrung nga ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw na amyu, na htingbu htingpyan, na kanu kawa, na a sumsaw, na a madu wa, na a madu jan, na kashu kasha ni nang hpe kabai kau tim, nang hpe tawn kau timung, nang hpe n kabai ai Karai Kasang nang hte rau rai nga ai. Dai ni nang hpe n kabai ai, nang hte rau nga nga ai gaw Emanuela, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw anhte hpe ga shaga nga ai. Dai majaw dai ni anhte kadai hpe n hkrit tsang ra, dai ni nang hpe masha ni tsun jahpoi jahpyak ai ngu gaw, na a matu sha ku hkungga re, lusha sha ku hkungga re ngu hpe hkum malap kau. Dai ni masha wa tsun jahpoi, she rai nga nngai gaw, hpaji chye ai wa n re, ngai gaw mawhpyi kasha, n-gyi kasha rai nga nngai. Kaja wa ngai me hpa hkaw hpa tai wa n re, masha ni zawn e n tsawm n htap ai wa me ngai me gaw hpa byin na n re, rai nga ai, nga na nang shagrit shingnyam ai hku n re ai sha, shagrit jahkrat la rai yang gaw, nang masha wa lu su nga mu nga mai hpe yu na nang yu ra ntsa hta si wa ra na re. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta galaw ai amu magam bungli ni, shi ngai hpe hkye hkrang la lam gaw nye matu re, ngu na hkap la kamsham na, Abraham hpe n dat da ga sari gaw nye a matu re, ngu na nang hkap la kamsham ai shani nang n hkrit n tsang ra ai. Nang du mayu ai shara de Karai Kasang du na, dai ni mungkan ga na kanu yan kawa pyi tinang a kashu kasha ni myit lawm ai lam hpe shakut ya n re ni? Dai hpe kanu kawa ni shakut ya zawn, anhte hpe Karai Kasang n galaw ya lu ai n re gaw, dai majaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw galaw ya lu ai Karai Kasang re. Shani masha ni nang hpe tsun ai, nang hpe jahpoi ai ngu gaw, nang gaw awng dang sai masha, awng dang wa kya sai masha ai na, masha ni nang hpe tsun taw re. Nang hpa mung n galaw, nang zawn nga shagrit jahkrat la masha hpe shanhte hpa n tsun ai, nang hpe n mu ai, ningsin e magap da ai yambu hte bung nga ai. Rai timung, nang Madu Yesu Hkristu hpe lu la na, nang awng dang ai lam ntsa hta nang hkawm sa wa sai nga jang, ninghtoi hpe mu mada ai ningsin gaw hkrit kajawng nna, marawn jahtau ai hte bung nga ai. Dai wa gaw nang hpe, myit n taw yang taw hkra, tsun na, jahpoi na, jahpyak na, shaloi gaw, aw, ngai ya awng dang hkrun lam hta hkawm nga sai, ngu hpe nang myit dum u, masha ni ngai hpe tsun ai ngu gaw, shanhte manawn nna mung mai byin ai, shanhte ngai zawn n byin na mai byin ai, dai majaw tsun nga ai, ngu hpe nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nanhte shi, nang gaw n gyi kasha, nang gaw mawhpyi kasha, nang gaw lagut kasha, nang gaw hpaji n chye, laika n chye ai wa re nga na nang hpe tsun jahpoi ai shaloi, nang myit daw na nang dai hku hkam la kau re yang, na prat hta hkrat sum na re, shanhte a ga hpe nang galoi hkum madat, masha langai mi gaw tinang du mayu ai de sa shaloi gaw, hpa hpe a yung n sai, gade ga madat ai ding ding sa ra ai. Dai ni lam makau gaw wau taw ai gwi hpe tinang gaw, kau ai n na ra dan lung dintawng hte hkan kabai hkan shala taw ai re yang, nang sa mayu ai shara de galoi mu du na n re. Dai ni gwi wau shagu hte rawt yu ga nga yang, galoi mu dai wau ip hkru na n re. Dai majaw gaw, dai ni gwi wau shagu ahkyak la baw n re. Dai majaw, dai ni anhte gaw masha ni tinang hpe jahpoi shatan yang, tinang bai shi dang dang mayu, ngai gara kaw re ma, ngai gara kaw mara tsun yu le nang, gara kaw sakse lu ai re nga, aram dang rang dang rang, dai gaw gwi wau ai hpe tinang nlung din hte kabai hte bung ai. Nang hpe n kaja tsun ai, a katsi ngut, a katsi ngut tinang ra ai magam bungli hpe, sup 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 ai na Karai Kasang hte hkawm sa na, galaw mat u, shaloi jang nang du mayu ai shara kaw nang du lu na ra ai. Dai ni nang hpe tsun ai ni hpe nang shi deng hkan deng, nang hpe n yu ra ai ni hpe nang hkan ga law sawk nga yang, nang gwi hpe nlung din hte kabai nan taw ai masha rai na ra ai. Shaloi jang nang awng dang ai masha gaw n rai sai, shanhte hte hpawk hpawk ai taw na ra ai. Dai majaw dai ni anhte masha ni hpa ni tsun ya zawn kayu pyi hkum n sai, na ni pat kau lagaw la hpawng ni jum gaw hpyaw hpyaw na nang du mayu hte du hkra sa, dai gaw Karai Kasang nang hpe awng dang ai lam de nang hpe sa ya na ra ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang la da ai chyinghka hpe shinggyim masha kadai n lu hpaw ai. Dai ni Karai Kasang nang hpe shatun da tingnyang hta, nang hpe shinggyim masha ni kadai n lu jahkrat ai. Karai Kasang hpaw da ai chyinghka hpe kadai n lu la ai. Dai majaw dai ni nang hpe Karai Kasang shatun da tingnyang hta, nang hpe kadai n lu jahkrat kau ai. Na hkum sha nang n jahkrat lang kadai n lu jahkrat ai. Dai majaw dai ni mungkan ntsa hta, nang sha asum n jaw yang, nang hpe ndai mungkan asum, nang hpe ndai mungkan gaw nang hpe dang na n re. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan hpe awng dang ai wa re. Dai zawn sha Yesu Hkristu hpe lu shatai masha gaw, tinang nan tinang mung awng dang ai wa nan re. Dai majaw dai ni, anhte kadai hpe hkrit tsang na na, dai ni nang hpe tsun jang, nang awng dang nga sai ngu hpe nang myit la na matut na nang nga de, nang myit e lawm ai de tut na sa u. Dai ni Karai Kasang hte ding ding man man Karai Kasang hte jaw hkra hkawm sa u. Rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ya na ra ai. Dai ni nang hpe n-gun shaja ya na, ngai nang hpe nye a lata hte nang hpe pawn la na, ngai nang hpe n-gun shaja ya na, Karai Kasang kadai rai ta? Anhte hpe hpan da ai Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw ya na di ai. Karai Kasang a dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe shadaw ya na yang, kai, gade ahkyak ai masha ni me na ai kai. Ndai wa hpe dai ni tam mada galaw ga, ta shawt yu mu yu, ta shawt yu, ta la hkra lata shawt yang, kraw law hpe n-gun jaw ai ni, dai ni Karai Kasang a lata gaw langai ha shawt ai de mungkan ni gale hkra lu galaw ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang madi shadaw na grai ahkyak ai. Dai ni nang hpe kadai n madi shadaw timung, dai ni nang hpe kadai n karum tim, myit hkum daw. Dai shingdi lahkawng tu ai ni, myi lahkawng tu ai ni, karum na hta, Yehowa Karai Kasang karum na grau ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang karum dat jang, dai ni nang mu mada masha yawng hkra nang hpe n karum ai n nga lu na ra, dai ni nang mu mada masha ni yawng nang hpe n hkungga n nga lu na ra, dai ni nang hpe jahpoi jahpyak ai na man hta hpu di na nang hpe hkungga na ra, Karai Kasang madi shadaw na grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni, nang mungkan ga ntsa sa pra lam gaw, nang gaw mawhpyi byin na matu n re, nang gaw gwi kasha byin na matu n re, nang hpe Karai Kasang shi a yaw shada lam hta jai lang na matu, Karai Kasang shi a hpung shingkang matu nang hpe jai lang na matu nang hpe hpan da re ngu hpe nang hkap la kamsham na asak hkrung u rai yang, nang hpe Karai Kasang, nang hpe hpan da ai lam gaw nang hpe yu nna myit dik na ra ai, nang Karai Kasang hpe kabu ulaw shangun ai masha tai na ra ai, na nu yan na wa hpe mung myi man shapa ya ai, myu sha yawng a man hta mungkan ting mu mada wa hkra, na a marang e dai ni Karai Kasang jai lang na ra ai. Dai majaw dai ni anhte a myit gasat ni, anhte a kyang lelen ni mahkra gaw, agrup mani kaw na Karai Kasang yaw shada lam hkawm sa, tinang a myit maren ngai gaw hpyang ai wa n re, ngai gaw Hkristu hta byin ai wa re, Karai Kasang ngai hpe gade tsawra ngai chye, dai majaw ngai hpe Karai Kasang gara kaw chye lang ai, ngai hpe Karai Kasang chye lang shara hta ngai tan dung lu hkra sa na, dai ni ngai lauban myit lawm ai nga jang, kumhpaw lu ai lam myit lawm ai nga jang, mungkan hta htik ti gaw ngai hpe Karai Kasang shadun na re, sau anu pyi nya bai sa ya gaw, nang hkrang shala myit lawm mi, mahkawng hkawm myit lawm mi, dai gaw nang titsa shi shi Karai Kasang hte nang hkawm sa, Karai Kasang nang hpe chye lang na ra. Dai ni nang ana kap nga i, hpa hkum tsang Yesu Hkristu nang hpe ai se shamai ya sai hkap la u, shaloi yang mai mat na ra ai. Dai majaw nang sa ai hkrun lam, nang galoi shingdu de hkum kayin, Yesu tsun ai, nye hpang hkan na yang na htai hpai nna, shadut kayin, nye Wa a mungdan hte n byin lu ai da. Tsun mayu gaw, tinang galaw ai magam bungli hpe hpang de yu nna, n-gun n lu wa wa, baw de bung ta, gwi wa hte bung ai, tinang madawn ai nhpat hpe sha, wa gaw galwi la nna, bai hka shi ngu na, bai pru na, lang bai galwi hte bung ai, dai majaw tinang gaw, kalang mi madawn ai hpe bai nhtang sha na grai ahkyak ai. Shawng lam de Hkristu hpe yu nna hkawm sa u. Mawshe a prat hta lapu hpe yu ai ni yawng hkra asak lawt ai zawn, dai ni Yesu Hkristu wudang hpe yu ai ni asak kaw na lu ai chyeju Karai Kasang hpang de kayin wa ni yawng hkra, dai zawn e chyu hkam la na re ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai mahkum nagam dai hkam la ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa chyeju jaw ya u ga. Amen. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe matut nna madat hkam la mayu ai mi re rai, Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye na hkawng hkrang mayu ai hku mi re rai, hpaji hpyi san mayu ai hku mi re rai, matut mahkai wa na matu, shara na WeChat ID, Hosanna 114 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai, HOSANNA 114 re, kalang bai hti ya na nngai, HOSANNA 114 kaw, mai matut mahkai wa ai, grai chyeju kaba sai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. God bless you all.